Hace un par de semanas ya que no hacía batch cooking, pero hoy he vuelto a hacerlo y la verdad que es estupendo sentir que tienes cosas adelantadas para la semana. He hecho calabaza asada y ya que ponía al horno he aprovechado y he metido también coliflor, simplemente con aceite y sal. He preparado bechamel de calabacín, unos huevos cocidos, un bizcocho de manzana que también os lo he grabado y que no lleva ni harina ni azúcar, queda impresionante, ya veréis, y un pollo en salsa de cerveza con ciruelas pasas, con champiñones, queda también súper bueno y es muy rápido de hacer. Y ya está. Hasta aquí mi batch cooking de hoy.